Tere õhtust! On 1. detsember ja meie alustame nüüd Tallinna uudistega. Tallinna reaalkool saab kaua oodatud juurdeehituse. Maja on ehitatud 19. sajandil 300 õpilasele. Tänasel päeval on iga päev selles majas 700. Pangakliendid on sattunud massiliselt petturite ohvriteks. Tasuta Lasnamäe jõulukontserdil esineb Maarja-Liis Ilus. Netikelmid ja pangapetturid on viimasel ajal palju pahandust teinud. Kahetsusväärselt on heausksed inimesed oma pangaarvelt kaotanud petturitele suuri summasid. Kaks noort tallinlast kaotasid kelmidele näiteks tuhandeid eurosid. Põhja prefektuur asus uurima pangatöötajana esinenud kelmide juhtumeid. Novembri keskel helistati erinevatelt numbritelt Lasnamäel elavale 24-aastasele mehele. Helistajad tutvustasid end Swedbanki töötajatena. Uue pangakonto loomise sildi all peteti mehelt Smart ID koodid välja. Kahju oli ligi 7400 eurot. Meil on isegi olukordi, kus on vesteldud 4 tundi, et inimene ei ole alguses uskunud, et see on reaalne, et helistada pangast, aga 4 tunni pärast on ta ikkagi olnud valmis need pinnid ära anna. Põhjendused on erinevad. Öeldakse kõigepealt, et kas te olete teinud lähiajal mingit suuremat ülekannet oma kontolt, siis inimesel tekib kohe kahtlus, et ei ole teinud, miks te küsite. Või siis öeldakse, et teie kontolt on mingi summa kaduma läinud või just on midagi seal toimumas. Et palun reageerime kiiresti, et kui see ei ole teie, siis et seda tehingut peatada. Tuleb anda PIN 1, PIN 2 ja seejärel siis just kui on tehing peatatud. Kesklinnas elavale 31-aastasele naisele helistati samuti just kui Swedbankist ja kõneldi naise kontol toimuvatest kahtlastest tehingutest. Pärast PIN 2 andmist kadus naise kontolt 3000 eurot. Enamasti räägivad kelmid vene keeles. Pank ei võta klientidega ühendust näiteks läbi sotsiaalmeedia või läbi Viberi või läbi WhatsAppi. Kõik need populaarsed kanalid, mis on olemas, aga mida pank ikkagi kasutab. Esmajal on ikkagi telefon. Pank üldjuhul suhtleb kliendiga nii-öelda oma emakeeles ka, et Eesti kliendil helistab keegi näiteks Ukraina aktsendiga venekeelt rääkiv inimene ja panga esindaja, et see on põhimõtteliselt nagu välistatud. Pank on korduvalt kõnelenud, et nende töötajad ei küsi iialgi kliendi PIN-koode. Selliste kõnede puhul tasub jutt kohe katkestada ning sellest politseile teada anda. Tallinna reaalkool on oma uue hoone rajamist oodanud juba 30 aastat. Homme kuulutab linn välja Tallinna reaalkooli juurdeehituse ideekonkurssi. Juurdeehitus aitaks vähendada pikalt kestnud ruumi kitsikuse probleemi koolis ning võimaldaks arendada reaal- ja loodusteaduste kompetentsikeskust. Reaalkooli juurdeehitusest on räägitud juba pea 10 aastat. Peamiselt on aega nõudnud ehituse koha kokkuleppimine, kuna reaalkooli näol on tegu arhitektuurimälestisega ning kinnistud läbivad ka bastioni müürid. Ehitus on planeeritud kooli vanahoone kõrvale Estonia puiesteele, osaliselt staadioni alale. Me teame, et näiteks maa all jooksavad ka endised bastioni müürid ja siis projekteerija peab sellega arvestama. Ühest küljest ei tohi neid nagu puudutada, teisest küljest nagu minu meelest võiks hästi äge olla näiteks selline stsenaarium, kus neid eksponeeritakse selle juurdeehituse raames. Arutlusel oli pikalt ka see, mis uude moodsesse hoonesse täpselt tuleb. Kuna kõiki unistusi sinna paigutama ei mahu, on tänaseks leitud sobivad kompromissid ning nüüd oodatakse arhitekte ja projekteereid ideekonkursist osa võtma. Maja on ehitatud 19. sajandil 300 õpilasele. Tänasel päeval on iga päev selles majas 700. Kuna ootame seda, et me saamegi head mitmekesist laboratoorseid, tehnoloogia poole tööd, et tõepoolest on lastel liikumisvõimalused, algkoolil oma pool, milles nad saavad teha kõike seda, mida nad praegu otsivad sellele lõputuid lahendusi, et õues õppe oleks võimalik ja ma arvan, see suur sidususe koht on siis see kompetentsikeskus. Konkursi tõid hindab auväärne žürii, kuhu kuuluvad arhitektid, linnaametite esindajad ning reaalkooli direktor Ene Saar. Õpilased ise ootavad kõige enam uusi sportimisvõimalusi. Meil ei ole head võimlat ja selle tõttu me peame siis minema koolist välja trenni tegema. Aga see võtab just kehalise kasvatuse tundides suure osa ära. Seega ma arvan, et just see uus juurdeehitus annab juurde nii kehalise kasvatuse tunni pikkustesse, kui ka sellesse, et sa oled oma õhkkonnas ja teed oma inimestega, oma kooli võimlaste trenni.
Taotlusi võetakse vastu 2. märtsini 2022. aastal. Tegu on mahuka projektiga, mis võtab aega mitu aastat. Septembris kuulutati välja ka Jakob Westholmi gümnaasiumi juurdehituse hange, mille konkurss lõpeb 22. detsembril. Tallinn kehtestab uuest aastast uued toimetuleku taotluse raames arvesse võetavad eluaseme toetuse piirmäärad. Toimetuleku toetus koosneb toimetuleku piirist, mida võtab vastu Riigikogu, ja eluaseme kulude kompensatsioonist, mille kehtestavad kohalikud omavalitsused. Kõrgenenud üürihinnad ja kommunaalkulud muudavad absoluutse vaesuse piiril elavate inimeste toimetuleku senisest veel raskemaks. Tallinna linn tõstab alates uuest aastast eluaseme toetuse suurust. Need summad saavad olema uuest aastast suuremad. See tähendab seda, et inimesed ja pered ei pea reaalselt kulutama toimetulekuks ette nähtud toetusi selleks, et katta eluasega seotud kulusid. Korterite üürikompensatsiooni puhul jätkab Tallinn loogika alusel, mille kohaselt on väiksemate korterite ruutmeetri hind kallim ja suuremate korterite puhul soodsam ning seetõttu kehtib kolm piirmäära sõltuvalt üürikorteri suurusest. Eks uus aasta kindlasti oma muudatustega tuleb meil veelgi parem, kui me mõtleme sotsiaalabi vajavatel inimestel. Riigi poole pealt kindlasti tuleviku ootus on ka see, et muutuks toimetuleku määr, mis on praegu 150 eurot inimese kohta. Et see kindlasti jääb liiga väheks, et katta ära inimese toidukulud ja ravimi ja muud vajalikud esmatarbekaubad. Üks oluline muudatus puudutab ka elektrienergia piirmäära, mis on hetkel 40 eurot esimese pereliikme kohta ja iga järgneva kohta 3,50. Uuest aastast saab see olema 60 eurot pere esimese liikme kohta ja 10 eurot iga järgneva pereliikme kohta. Tänu sellele need inimesed, kes on olnud toimetulekutus piirimail, aga ei ole saanud toimetulekut toetus, sest need piirimäärad olid väiksemad, saavad siis vajalikku toetust ja me eeldame, et toimetuleku saajate arv siis suurenud. Selle aasta 9 kuuga on Tallinnas rahuldatud enam kui 12 000 toimetuleku toetuse taotlust, millest suurem osa üle 10 000 sisaldas ka eluaseme kulusid. Kokku said taotlustest abi enam kui 2000 perekonda ja neile maksti kokku toetust summas 3,5 miljonit eurot. Linnaosad ootavad kõiki tallinlasi andma oma hääl kaasava eelarve rahvahääletusel. Piisav arvu hääli saanud ettepanekud saavad linna poolt rahastatud ja teostatud. Kas soovitama kodu lähedale mängu- ja spordiväljakut või hoopiski parki? See on linna elanike endi otsustada. Vähemalt 14-aastane Tallinna elanik saab hääletada kuni kahe endale meelepärase idee poolt oma linnaosas. Nii saategi oma linnaosa arendamisel rohkem kaasa rääkida. Hääletada saab kuni 12. detsembri keskööni. Kaheksas linnaosas on hääletusel kokku 132 kaasava eelarve ideed. Elektrooniline hääletus toimub Tallinna e-teeninduse keskkonnas taotlen.tallinn.ee. Igas linnaosas enim hääli saanud projekt saab rahastuse linna 2022. aasta eelarvest ja läheb järgmise aasta jooksul teostamisele. Kaasava eelarvega viiakse igas linnaosas ellu vähemalt üks projekt aastas, mille linnaosa elanikud on ise välja pakkunud ja ise välja valinud. Täna mälestati Tallinnas kõiki, kes on siit ilmast lahkunud HIV-viiruse tagajärjel. Kuigi täna on HIV-positiivsetel võimalus saada tasuta efektiivset ravi, jääb nakatunutel vajaka psühholoogilisest toest. Eesti HIV-positiivsete võrgustik süütas täna Tallinnas küünled, et mälestada HIV-viiruse ohvreid. Täna Eestis elavad HIV-i nakatunud kurdavad, aga et siinne ühiskond ei suhtu neisse tihti toetavalt, vaid pigem eemale hoidvalt. Täna, kui siia kutsuda inimesi, et siis kas tulevad inimesed kohale või siis nad leiavad, et ei, sinna tulevad mingid HIV-positiivsed kohale, ma parem ei tule igaks juhuks. Ja muidugi oleks vaja rohkem riigilt toetust selle koha pealt, et pakkuda siis nagu abi, et inimesed tunneks ennast nii üksi. Sellist ühiskondliku mõistmiste tuge võib alati rohkem olla, et oleks vähem sellist sildistamist või stigmatiseerimist nende inimeste puhul, kes on raskuse viiruse saanud, peavad sellega toime tulema.
Kui sajandivahetusel oli Eestis ülisuur HIV-puhang, siis viimase 15 aasta jooksul on nakatumine aina langenud. Selle saab suuresti kirjutada intensiivse teavitus- ja ennetustöö arvele. Tänagi töötab Tallinnas mitu keskust, kuhu saab ette teatamata anonyümselt testima tulla ja varuda põhimõtteliselt kõike, mida vaja, et nakatumist ära hoida. Siin nemad vahetavad süstlaid, toovad vana süstlaid ja siis meie anname süstlaid, kondoomid, lubrikantsid. Meie just hakkasime andma ühekordsed skutsid. Kui palju siin inimesi käib? Kui palju näiteks täna on siin käinud? Täna käinud 3, aga eile oli 13. Kui 10-20 aastat tagasi nakatusid Eestis HIV-i peamiselt narkomaanid, siis täna levivad rohkem kui pooled uutest juhtudest heteroseksuaalsel teel. Kui vaadata statistikat, siis praegu rohkem haigestuvad mitte sellised verinoored inimesed, vaid 34-44. Koronakriis on paljudes HIV-positiivsetes tekitanud praegu ka küsimuse, kas selle nakkusega COVID-19 vastast vaktsiini tohib teha. Ülemaailmne kogemus näitab, et see on täiesti ohutu. Ja jätkame jõulumeeleolus, sest Tallinna linnas on ees ootamas palju jõulukontserte ja muidugi ärge unustage läbi käia jõuluturult, mis teid kindlasti rõõmustab. Jõulukontserte annavad sellel aastal superartistid Nele-Liis Vaiksoo, Birgit Sarrap ja Maarja-Liis Ilus. Saatan tulee su juurde. Maarja-Liis Ilus esineb selle aastal Lasnamäe suurel adventikontserdil. Tuntud laulja toob kuulajateni oma armastatud palad 13. detsembril. Kontsert on küll tasuta, kuid selle külastamiseks on vaja piletit. Tasuta pileti saab Lasnamäe linnaosa valitsusest, kultuurikeskusest Lindakivi või sotsiaalkeskusest. Piletite kogus on piiratud. Ühe inimese kätte antakse mitte enam kui 2 piletit. Vaatame nüüd üle lähipäevade ilma Tallinnas. Neljapäeva öö hakul on vahelduva pilvisusega ilm. Pärast keskööd pilvisus tiheneb, kuid püsib olulise sajuta. Õhutemperatuur on -9 kuni -12 kraadi. Päeval on ilm pilves, võib sadada nõrka lund ja on pinnatuisku. Õhtul on ilm pilves, sajab nõrka lund ja ka tuiskab. Puhub kirdetuul 6 kuni 11 puhanguti kuni 16 meetrit sekundis. Külma on -4 kuni -7 kraadi. Ööl vastu reedet on ilm pilves, sajab lund ja tuiskab. Puhub kirdetuul 8 kuni 13 puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on ilm pilves, enne lõunal sajab kerget lund ning on pinnatuisku. Pärast lõunal sadu harveneb. Külma on 3 kuni 2 kraadi. Laupäeva öösel on pilves selgimistega ilm ja aegajalt sajab ka kerget lund. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm ja aegajalt sajab kerget lund. Külma on 4 kuni 6 kraadi. Tänaseks on meie uudistesaade lõppenud. Ootame teid telerite ette ka homme samal ajal. Ilusat esimest adventi ja külastage imelisi jõulukontserte.